Puloni habe kro pathua klamalong APSLC ratchari atum kangdang amai kangni. KAC pen dongkamukam pathua klamalong sai kachutuki rarapan sok achili keron pon. Nijang Karbi Longri Meghalaya duya hoira ratumaphan Dogmoka KLA KCS KEA Hauraghat Sub Division Press Club atum chalangsi kerap kapajerdam. Tiwa umbormonasar maratum chingthong muzadar darsing hanse arit han karche pon. Kardom Pinyada Abirta Thanbang Nilisami Josephine Tisopi Nonarjuikta Birtang Tonpen APSLC ratchari atumta non kemang GMP ki legal long chapa haidun ji aphan break jam hawara longta maikang ni ponchamit me pina sontak taxi kedamtang vo signify grace year ni lakhakri ni phuloni MSC constituency habikro pathua klamalong APSLC ratchari atumpen kangdang amai kang nipon Phuloni constituency APSLC Maipu Dhuniram Timung pen chapahempu Ponamayalong Aluhiaman pen APSLC TDP Maipu Jai Gathar Rajesh Tiso Rajan Timung Robi Singh Ronghang APSLC Women Wing Mai Phisang Pirita Kramsapi Lapenke Phuloni constituency along APSLC Ratchari aphan Ninga Chetheke Dwara Ratum Chetongdun APSLC Ratchari Songja Po Songja Piatum ke claim ke dam ke mesen Ninga Chetheke do pen jok BJP Congress lapen ke Songwe pen Bangkri Sierra Ratum APSLC along Chapa Ogdun Lapen ke labang so kang danga mai along Congress pen ke Ronga Sara Matsi Chapa Ogdun lo non api nili nang leder api bang clear kom la pen la prang nili nang lelia ko join et lo la ke ong ke BJP pen Congress pen independent pen ado Congress pen ke duma rong asar masi nang join tu Lapen ke re-election aphuta KAC along allo pajerdam nang jipusi APSLC TDP Maipu Jai Gathar pen pachini pontu Phuloni pen sar honingti Karbi Longri Abirta nela re-election ka tu haikulong case hearing dolo selve dolo viral ka kon angdeng non chun lo non angding bang ke penap an nikrep li pleng po penap ang bong la ilitum si kasambit nang ji sondo hala council MSC atum bang incorrect trok atum amen jadi la bang penap summit nang po la penap summit det lo te penap mamat ke hearing pit phelo athima hala bang incorrect trok tu mata ko hang thu nang lang ke di la si la ke hang thu ye phan ong enai sita ko ruini bak nang thuji ba chikluyon nang thu det the la PC itum lang litum hearing do thu year ago high court along so thang non hearing long pe misanang theka son lang gi ma tha ne litum ka chini ge laga ake kahe no ge wangi pu ge laga upay ve lage bidi se ave laga to war se ave ake mesi wang vek po athema constitution lo top ang du gen de article 243M along dukok lapen la Assam state panchayat a law along a section 1 clause 2 along ta ke tok du panchayat a law pen ke six schedule e angkang ar lo ke thang da klemun e pudo la posi lage ke remji pu ke matha thai ve rem re la tu ke high vek po APSLC mass joining program lapen awareness program 6th schedule to the Constitution of India arona tengpensi pini ladak mai chingrum lo ladak pini APSLC along BJP pen nang dunlo lapen Congress pen nang dunlo lapen independent pen nang dunlo lasi a hokpet ke Japon aki hai jai katharsar alangli ingtiret lapen ing tang kring pen alangli constitution alangli chini pa me posi rong along atok ano kit handam ke cepaduk pen a join si piniar ni alangli long a hok asong japolong pini APSLC along si la BJP Congress ASDC ka dok ka vetum stami arni nang che song dun lo lapen mass nang joining lo lapen amit hanga party
ke ahok kali pumathasi kaya Bharman kali pumathasi piniar ni sitami rong asar pen sitami congress pen nang join dun lo la pen pini ladak constituency Phuloni Habekro along chot kalisi ha bithung tuliram rong hang CM alangli rong penamasi haladak pini mass joining haladak ta pini padolo Kedamtang wo signify kre siarni nijang karbianglong bithung rengthama constituency dongka mukam pathuak lamalong ongdung sai ka chutiki ara tuma phan KAAC atumpen ake joy kowe claim soka chili lepen ke ason sai ka chutiki i hor mu ke ron pon sai ka chutiki ara tuma phan ason hor mu ke ron pon mayelong aluhia man pen KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Horan Singh Be, MLA Rup Singh Teron, EMMAC Lepen ke kaprek man pengi do tum chetong dun. Bithung reng thama hawara long sai ka chutiki era tuma phan aki joy pen ke ron pona son tak taxi ahawar tin long ta ron pon labji pusi KAAC CEM Dr. Tuliram Ronghang pen than pachini pon. Dongka mukam pen Darlinson Rongphar Karbi Longri Abirta. Autonomous Council pen. Akejo pen. Soka chili lapen ke uya chili lapen experience. Kacuti kiara tumhan kero. Don pen linanan. Don pen ke lada ke wan nela tumne lina. Jadi postai ni wana chili. Wan makan angila lo. Uya bang ero baru ini don pen. Ane constituency tila. Along tina konsensi taron. Dagdet kali lo. Agriculture department na salong tina konsensi ta bring up. Lala tumsi dagay pini official si inauguration lo nito MP ka hay bang lo. MLA ka hay tungkol lo. EM MSC सब तुम तो सीधा मेरों Lapan sar mo pen pusar alang ini pun la urnuloy thola PM kisan das bangsa put hapore ko sono pen no ke ceng stegan ke lake Lapan sar ala urnuloy ta penangana tum elong le tum doping lang la so kelong le tum ban ke ka kelong ke ban le to ko ki than mo doglo bo Nijang karbianglong pen Meghalaya duya hoilong lielam ke puthak soluk sodak to monang japlo la solong aduya hoira tum sungdun nanglo lahai ki sungdun ara tuma phan dokmoka Karbi lameramai KCS KEA lapen ke Hauraghat Sub Division Press Club atum chelangsi kedamtang wo signify keparni nijang karbianglong along kido Border Protection Committee rongasar lapen ke KSA atuma phan ki chosang thoila phokep rahini phuroethe thoila kreisi ingti thoila ingko rahini lapen ke kenangjia sonan ke rap pajerdam aduye hoilong ki do det karbiara ratum non malom ka chong dadam thek theda da jok kisung chetong ponang lo lapusona kisung hut ke Assam government atum si ke rap ka pajerdam nang jia potlo bonsata Assam government atum ke rap ka pajerdam tong thek thengko aning ki me pen KCS KEA KLA lapen ke Hauraghat Sub Division Press Club atum pen ke rap ka pajerdam thekapot Augustine Hanse pen ka choro pajerpon la peneng chingduk pilo athema la dagarap tum ka chilang se ingdai krang chulu kamatha ki sung bang lipilo nekche yang longang we e ki chi a nongar ni chidun hai wang we a bang longar ni chidun po an par bang e hapula son la lo ta ho pon ke wang nang juditi asipini sonang tum ladak ong dung kali muthena tum ong adetame nang tum nang ki rap te kang bang ke pini ladak nili tum ki do an aratum tame la bang su nang tum ki pi ka pajir long ke neng aklong pen deng pon lo la pen son nak thaksi a song tin NGO sunta wang bom lo nang pi bom lo rap bom lo la pen la hai hui non puta me atin aje we pin pen tum mesen pen ron pon long lo churung tang nang ko kalam the bang ke Ladakh Meghalaya lapen Assam aduya hoi agasik sak kacharbu du la solong si Karbi Anglong ahoy pinak ilitum han asi Assam government atumne nangrap tong thek thi sita ilitum akhei Ladakh sung du ko posi Ladakh jo parni tita ahe maphan ke chima thanang kaphere nang atum chongdat chutilu apor avedetlo asilahe ke chongdat chutilu pen kereng chitji aphan ke choklem atum aphan kerap aphan sinil tum hadak dokmoka pen
Karbi Employees Association Karbi Jutang Asong lapen Karbi Lamet Ame Dokmoka Angkang pen niltum kewangsi ladak sang han longan niltum ladagarat pan nang pajirji pansi kewang si sang han do anta niltum tekang lo si kedor plup pugenil dum ke puthekte sita penangan citekang lo si molang ditum ta kichuri je phana barsai ladak pen longpon pu se ni tum ninge chithedu si ladaka tum aphan si chuning kang tung ke la hello ning chipa the nang ning chipa ding ding nang akisung ge som surya kisung do tema ahok lo talaso pensi sorkar aphanta government aphanta ladaka ra kisung arada tum phan kerap je phan bor ite usinil dum ke kamatha si nildum Karbi Employees Association lapen Karbi Jutang Asong lapen la Karbi Lamet Ame Dokmoka penil dum ke bang atum ahin pen kenil dum chuning rilo si kardom nilam thidan sington Inglong ariralong sok penching lok hanserong nempo bonghom la penke kapre chu epon si inglong aswa khai tum nang klem bom wang bom lo inglong khai mate tribal ba tum anke inglong arit katiki asai ke klem pen lok si phisar phusara kai hut pen ta wang bom dam bom lo lapuson thak taxi nijang Karbi Anglong district aparlo lakha ke thom chinthong MSC aparlo patimuka lakha isiarong tiwa umbormon mate Amri hawar pen non darsing hanse chingthong mojadar rit jengphli an tiwa khai porom puthia rona tang pen chenglok arnam ki pumate voi jon kamatha pensi rit nonga siding ponlo tiwa umbormona rong ningkani sipen rong kerkar klijia phansi rit nong ponlo labang sosai ki ding ponalong rong asar chandro malang lapen ke SGB olong malang atumpen japonsi don toxic prahini rong ame karatum cherap chitorun si mesen pen labang sosai pachun pon lake tiwa puatum ha porom puruk mana ha purbo puruk ha kuku pen ka arondo penili hemke pinian ke yeng tilo nangarap lasi dak elitum chinthong hawat ke thangmata nili phansi nangarap nai le budas tamelo lapen nili labang so along le bange peneng bange sonong lo moneng bange kobe lapen sa lasika do kobe ra phanta chonengri lo ya la elitum dak chinthong hawara long le le henokali an elitum sagati ke bangun an bor ipon po busi isi ke ya sono busi nili hin pen labang so program deng pon lo kardom dak chinthong am moja tara hem rit kinau sarmar pi ajeng kerap ason lo tebok tere mane te ni tungga tiwa umbur mondak tebok hen lo amri stame netum moja tara lo hanse hemarit ini sarmar pi ajeng idun ha parampara pen netum la so kene rit kinau mate saitiki hidiki chanda dulason mane rit kinau dadu an sokro dakhutta netum ajir dam dan sarmar pi dun an pusa pen ta dun lapen balente hanbe phanta itu be sarmat ki ajeng dun mane ne kanang tan tom rong kerpi ni akle pa lake nang ko Piniet Abirta pon se kang ton poniklo domi thakme kardom